Gäräŋ wën cï nyin puɔl kën, en kok, ë ka cï cath ke muɔny cï cïn cɔl da. Ku na na wec dït mun wën, kɔŋ tem cɔl, kɔŋ tem, kɔŋ tem. Bara, bara, nyandun. Ŋɛk acɔl ɛn ŋa cä bɛ̈n a ŋic wei tɛ̈n. Na ɛn jɔm bana mar ɛn ɛn. In kuɔc. Bara kɔŋ rot cot yïn. Pala cï liɛl ë tany rukun nyin. Anyan tui Gäräŋ kuɔ cï luk thiak ë cök kany. King of Think of Now One, only hope, yes, Vicky SS, acïn tïŋ de bɛ̈n. Ëlë ke col amɔɔŋ, en aje rëër baai paande, ku je monydït dɛ̈t cɔl Gar Ajiëc jɔ keny. Ke Gar Ajiëc adɛ̈t ë cam, cï mën col amɔɔŋ. Ke ka ye ke thiaan yiic, acïn raan ŋic yen kënë col amɔɔŋ, en ke lɛn dïït ŋic jäŋ ëbën. Awën jɔ Gar Ajiëc jɔ bɛ̈n baai pan col amɔɔŋ, ka nyaŋ acï kun jɔ thaal, ku jɔ diɔ̈ŋ. Ku col amɔɔŋ ka ke lɛn ë cam tuŋ. Gar Ajiëc ë këdɛ̈t rëër ka muk tuŋde ya, yen de nɔm tuŋden dïït, muk këde kek yen, ku kuc col amɔɔŋ. Wä dek Gar Ajiëc, dek en nɔm thial dɛn dït muk. Wä jal le la nyaŋ, le ba thial ja bɛ̈i le Ajiëc dït. Thial acï jal abɛ̈i, ku jɔ bɛ̈n, ku jɔ tääu kun nɔm. Ku Gar Ajiëc, go thial bɛ̈ɛ̈i bei, ku dɔm ku tɛ̈ɛ̈u piny, kuëŋ piny. Ku cien ke këdäŋ ë löm, cien ke ayiŋ nɛn awën muk kek yen, de këdɛn muk, en ŋɛɛny yic. Ku cien ke këdäŋ en bï bei, cien ke tuŋde en bï bei, ku jal le col amɔɔŋ awoi piny ke lë ke dɔm ku gɛɛc, ku tɛ̈ɛ̈u. Wuuric piny, abï ya miök en la yenɔm. Ku ben gaac go miök go ja kueer ë Gar Ajuëc nɔm. Hei, ku lë tïŋ col amɔɔŋ. Go ja lueel ëlä, le yen le wok bï ja kɔn ŋic wok yïn. Ku jɔ lueel ëlä, këraŋ kɔc të cï ke rɔm kɔc akɔn ŋic. Le ke yen, jɔ duök jɔ dɔm cï nɛn tök. Ku jɔ lueel le wään riääk piny, le ka ye wään lɛ̈k ɛn. En yen, le riɛŋ wään riääk, le ka wïc, bï ja wïc. Bï ba duök en jɔ kuök, ku jɔ le ka wïc, bï ba ëbën jɔ wïc, ben ke ŋɛk ala bɛ̈ɛ̈i. Ku bï ŋɛk bï wïc. Abï ya miök ë bï cäp yenɔm. Jɔ këraŋ. Lɔŋ awën cï miök guɛɛr thïn Gar Ajuëc nɔm. Yen jɔ rɔt tääu yenɔm. Go Gar Ajuëc go lueel, le ku riɛŋ ciëën, le ca piŋ. Go le riɛŋ ciëën la ka ya piŋ. Go ya thial këraŋ, aduŋ këraŋ, a tuŋdɛn awën en tɛ̈ɛ̈u thïn. Ku lueel riɛŋ ciëën, agut thïn, ku lueel le ka liɛɛp, ben ke ŋɛk ala bɛ̈ɛ̈i, ku le ŋɛk bɛ̈ɛ̈i tën, ku le ŋɛk bɛ̈ɛ̈i tën, bï liääp, ben ke këdäŋ en noon ëbën, bï liääp ëbën, bï ya kun, miök ëbën en tɔt bï nyin thöŋ ëbën. Go col amɔɔŋ lueel, kal kën ë riɛŋ ŋuɛ̈n kakën. En ë riɛŋ cï ja gam kakën, lan yen acï këdäŋ ja liääp. Kun acï liääp ëbën kekë miökdɛn, liɛŋ tueŋ wään acie riääk. Riɛŋ ciëën kën en cï ja gam. Riɛŋ awën cï këdäŋ ja liääp ëbën abï ja tɔt nyin. En ë col amɔɔŋ kakën. Ka ja cï a jäl, bï ka ja la thiëëk ë nyïïr pan Muɔnyjäŋ. En yen. Or alueel raan yen an cï tïŋ. Ku na le la bɛ̈ɛ̈i, ka bä ku kɛɛc wei. En yen. Music diën awën ca luɔi play, wek kɔc kïn e piŋ. Abäk jal a piŋ. Fanan kënë aye lueel, ala dhɛ̈ŋ aye nhiëër raan. En yen. Nyan awën cï tïŋ kën, acï tïŋ path. En yen, acï tïŋ. Ka dek kënë cï nhiëër en. Kɔc cä ka bï luɔi ca jɔ, ee raan ë la, ku nyääŋ tik piny kekë mïth. Ku jäl, ku ba bɛn a thiëëk Africa, ku yïn cï tik nyääŋ piny. Kek aa kɔc cï yɛn ë kɔ̈ɔ̈c wok keek. Lakin na ye cap, ku cï lueel gal yen, ka dhuk röt bï la thiëëk, acïn tiŋ cï tïŋ tïn kën. Ku acï lueel ka dhuk baai. Even bï ya mɛn dhiëth aɣeer, ku acï lueel ka dhuk baai bï la thiëëk nyan baai, ka cï rac. En yen. Tënë rɛɛc kï, diäär bï jäl, including yɛn jam kën. Yɛn a tiŋ ya tïŋ. Ku tiŋ tiŋ yɛn, acï ben ciët tiŋ tiŋ shabab aköl. Shabab aköl diäär ben ku jëlkë, ë lie, lan yïn, yïn nya ja rac nöm, ku ye lueel yɛn, an akuɔth an ade kën, wïn yïn yï rɛ̈ɛ̈r baai kek roommate. Roommate rɛ̈ɛ̈r kek yïn kën, ee yï kony yï jär baai, ee yï kony bills. Ku nya ca ja rac nöm, kalam farik. Na le jɔl a bɛ̈n, ku bï ku jɔ pïïr bɛ yök, ka cïn pïïr ca lɛ̈k en, lanu kënë raan bï we bɛ pïïr. Ku na ba bɛ pïïr wek raan, ka cïn need bäk röt amath. Ee lëk raan kënë aliu kek yɛn, ku bï nhiaar ke ye aŋäŋ. Na ye kuɛth, wo bï ja bɛ kuɛth. Okay. Aye jal aku rac ë nɔm. Yïn ë rɛ̈ɛ̈r wek roommate. Roommate ë yï kony yï jar. Bï ja thiaak, tïŋ tïŋ nun, wun le yïn tïŋ yïn kïn kɔc kun kony. Why I'm saying that? Kɔc dït acam bïk luel ka tïŋ nya, ke kɔc dït bïk tïŋ, acï ke tïŋ, ke ye jamal ë rot. Ɛn kën, wan thiak ya, ɛn aye tëër, kuany cie jamil. Nyïïr kual arop malek, ajmal girls, atɔ̈ thïn. But I can say, zaman yen jat dan rot dan tim atiep, ɛn aye tïŋ röt dït muc ë shabab. A röt dït ëbën baai, kek aye tïŋ. Ku kuën acï abɛ thiaak. Ɛn cieŋ pandï ke ya riɔ̈c because kɔc dït wään tïŋ ɛn, aca wïc ba ke luɔi let down. My husband too, kɔc wään cie nhiaar ke buäth panda, acï wïc bï luɔi let down. Then ke zaman alë bï guɔ kat, run acï guɔ la. Number two, akïn kɔn a lie le yɛn bï luel yɛn an de kën, an de kën. Aye luel an mɛnh abun, ku lo bɛ̈n ka ŋic. Whatever ba bɛ yök, ɛn an cie raan kuth. But wek aake ke rac nhïïm bï jal a thiak pan Muɔnyjäŋ ke luel an kuth. Na le jël abëi, ke bɔ̈ ku jɔ bɛ̈n ku yök. Ke yïn ke de ke mam yïn cï pandu ja gut piny röt, bï lat aye ke ja tɔ̈ piny yïn, en yen, na le ke bɔ̈, ku ë sadma en dɔm yïn, lanu yen ak cï bä ke prefer, abä ke raan dɛ̈t, bï pan kɔc ɣer pan cï ke kuɛth thïn. Acie nyïïr bɛ̈n aɣeer ëbën ke thiak baai, ze ma ye nyïïr kïn thiel we gal ka ye bɛ̈i ku bï ku jiël, no, acie yen. Diäär kɔ̈k ɣɔn thiak ke baai, ku bï ke acï bɛ̈i ke riääk. Nyïïr ë kek la bɛ̈i pan Muɔnyjäŋ ya cï bɛ̈i ke riääk. Ë ya të ca tiëŋ tiiŋdu, ku të cïn abï cieŋ thïn. En yen. Baai, ë madrasa. En yen. Wël nhiëër aa röt, ku wël ke baai cieŋ aa röt. Aye rac nɔm, ba lɛ̈k wël nhiëër na bï, bï në nyai mony dɛ̈t nɔm. Na lɔ bɛ̈n baai, reality ë ja tɔ̈. Kën ya nhiëër ë yaŋ, ë nu bï ŋɛk aya kɛ̈ɛ̈r ŋɛk, bï ŋɛk kënë ŋɛk dak piɔ̈u, bï ŋic. Na cï juäi ŋɛk dɔm, ke tïŋ raan adïk, na de kë cï bɛ̈n side moc, ku kɔc ken ke de mam ke, ke wo kääc wedhie ëbën, yïn tik de kɔc cï bɛ̈n dhil paandun, ke de raan tuany, ke wo kääc ëbën, en yen, këdäŋ ë ja caring, en yen from love to caring, en yen. Bï ŋɛk aya care ŋɛk, then this house alë bï lui survive. Number two, ɛn ɣɔn a jam kën diäär ë luek a jäl baai. Fɛlɛn bɛ̈i ku acï bä riääk tïn kën, acän wok cï bɛ amääth, en acuk a wɛl tueŋ. Wan pan Muɔnyjäŋ, cï min yɛn ɛn tïŋ Palual. Alë ba määth wok tïŋ Rumbek, alë ba määth wok tïŋ Miluet, alë ba määth wok tïŋ ŋak zat kuan nyan ŋɔk. But të ciɛth käc, an cath wok diäär paandi. Na de kë kuan ku kek aruk, ka ruk ku kek ke wo diäär paan tök. Kën diäär man yïn alë ba tïŋ Tuic, ku la määth wok tïŋ Agɔr, bï wok acath wok yen. Kɔ̈k tënë kɔc Agɔr ë kek diäär ken cieŋ thïn, tɛk aliu Tuic Mayardit. Ɛn bï la ku la la daai, you know? Kë ba la nyaai, en ba la bɛ̈ɛ̈i. Ku tɛk kënë wën ca la nyaai, acie kë wïc wun mïthkiɛ̈. Ee tök kën, en yen. Abɛ̈n, ku ba ku päl tiiŋdu aye kɔn luaac, wiën aye kɔn pɔ̈l. Bï tik a cath të cït tëdɛn wïc. Yïn ë kënë jiël yïn, acan wek nyïïr thii kɔ̈k kënë we nyääŋ piny, let it break it down, acan ba ŋic na wïc kë bäk pɔ̈l, my daughters, ka pälkë. Awëlɛn wek la club, wek dek määu, ku acïn tiiŋ ë dek mɔ̈u, ku acïn nyan ë dek mɔ̈u. Yɛn kën, an de nɔm wun yïn 21 years thiak. Mɔ̈u akën kɔn tääu athok my life. Lanu I'm not ready ku ba dek, lanu tiiŋ ë dek. Panan Muɔnyjäŋ, ee tiiŋ cï dït, ku acï tɛɛm, ku acï ben dhiëth, ee grandma, ee en yen. En ee mɔ̈u ja dek. Acïn mony ben en a masul, ku acïn mɛnh ben en a masul. Mony de guöp tɛk ade tiiŋ thiin koor. Okay. Wok röör ku acï ku wïc bïk thiëëk. Ku määu ade ku keek. Ku raan acie ready ba ya grandma. Thep të jɔ yïn dek mɔ̈u ke yï tiiŋ thiin akääŋ. Mɔn ë dek kën. Acï lë bï lui drive ba lui kärac, ka cï lë bï tiiŋ thii ke looi. That ënë reason ë shabab kek jäl ba luek aŋuɛ̈n ba dhiëc Sudan, ba la thiak pan Muɔnyjäŋ kë cie dek mɔ̈u. Na lë jɔ bɛ̈n lɔ jak, jɔ bɛ piëc. Ë ja piɔl guöp ënë ye raan bɛ piëc. Na wïckë, mälkë la club, night club, ku jal a dek dek määu, ka wɛ̈t ku alë bï wo thiaak. Lanu riɛŋ baai kën atɔ̈ ya yï mahal. Pan Muɔnyjäŋ bɛ ya riääk. Ku riɛŋ bɛ riääk kek tïn kën mën acï thöŋ kek riɛŋ dït tui. Yïn tik moc ë dek mɔ̈u, ka lueel awïc ba ya dek mɔ̈u. Acïn ku cath ke nïïm, cïn acï nïïm thöŋ. Lë ba yïn nɔm thöŋ kek mony baai, moc adek cɔl adek. Dek dek moc acï thöŋ ke dek dek tik. Yïn tik, yïn bï la club, yïn bï la dek. Na lë nhiaak, you never know. Ëlë ba la lic mɛnh kuc yïn wun. Kek aa rɛc bɛ̈i. Na wïckë, mälkë mɔ̈u ën yen. Tök, acäk lueel la, moc ë yï ja kɔn wëŋ nyin bï jal la school yic. Na lë cï ja gät cï thök, ke jɔ jäl bï jal a thiëëk. Which is kën awuc even yɛn, I don't agree with that. Mony ye lueel gal ka dhuk Junub Sudan, wo dhuk wo ye tök. Lanu kënë bï wok ye riɛŋ piny, na cï panda bɛn lök piath, ku wïc buk dhuk, ke wok dhuk röt. Wëu mïth ë kac kɛ̈ɛ̈k. Acie mïth tik, ku acie mïth moc. Two people wek acï kɔc kɔ̈k, wek acï ke bɛ̈ɛ̈i. Ku na cak mïth bɛ̈ɛ̈i ke dhiëp bën, ke ka wëu kɔ̈k, a wëukun ke dhiëp bën. Të cï wek ke lueel ka lueel ke use. Let me tell you guys this, girl. Wek ayakë lueel la, röör ajäl bïk la thiëëk ën yen. Ku nyiëëŋkë ke we piny. Ya, nɔn ë tik kën acä nhiaar even. But wek nïïm määr. Wëu mïth akë ke lueel kɔ̈k aye röör ke nyaai. You guys for, we cï nïïm määr. Raan ëbën acï akawaja. Ku a wëu mïth. Wek ɣööc krem ku tac këröt. I been listening to you guys, acɔl de raan bï jam wër krem. Kën akë lueel këdäŋ yic, ë wër ke diäär athiaak Africa ku la ke bɛ̈ɛ̈i. Ku we cï nïïm määr, krem mat akë ke luɔi use. Alë bï bɛ̈n ke cï ke macäär, na lë bï la ku lë tïŋ yïn, nyan mɛ̈th ë tɔc ka la thïn ku ye tɔc. Tɛk mony de cï wïc nyan ë tɔc. Na lë ke cï macakël acï ke bɛ̈ɛ̈i, le kac. Wek röör ya, you know, na cäk la ɣer ku tïŋ tiŋ cï rɔt tɔc krem, ke la, ke raan la muɔl, wɛt wo yen tiŋ nɛn macäär wën cath kek yen, ku ke wën cï tɔc krem, en lɔ tïŋ. Then ke ya nan tac nhiaak. But tïn yïn ë lek tiŋdu, you look beautiful, ke yï macäär cït mundun yïn nhiaar ke ya, ka lë bï tik. And a lot of people are, "Yo, why you don't use cream? Why ŋu cïn lui makeup?" Let me tell you guys today. I don't do cream, and an cie lui makeup. Cream, pan jäl lan thïn wä cï nhiaar. Makeup aye wä pɛ̈n wok. Na yï cäär aye wä pɛ̈n wok. Ala bɛ̈n, my husband aman cäär, even my wedding day, an kïn nai num. History thiin ba lɛ̈k wek bï wek before bɛ̈n kënë thaar. At that time thiɛk yɛn, yen ka nyɛt thiɛk yɛn adëdë dïn ka yök thok. Okay, ca gam ɛn anjël. It was 1994. Gua le na cï a nai num cäär. Ku awël nai num cäär, ala nai num dakhliya telephone, my friend, na la nai num. Ala bɛ̈n wä kɛ nɔ̈k wɛ̈t cäär, gua rëër aca nɔm duut, yï wä cï ŋic wɛ̈t cï a nai nɔm cäär. Ë kë ca kual kën. Ya ë nɔm duut, ku ya cath wɔ jic ke aca nɔm duut cït ë nyan Muslim. Abu 2 weeks kiën awën, ijaza thök ku dhuk school yic. Ala la lɛ̈k my friend, de an däk anɔm, kuany cï ben nai nɔm cäär. Gua anɔm dɔ̈k, ku jal a rëër. My dad acï ŋic wɛ̈t cï a nai nɔm, ë? Na ja bɛ luel a nai nɔm zaman jäl ɛn. Acï bɛ luel gal bɛ̈i kë ŋet bï a muut nɔm, en yen. Të cï an a luel a nai nɔm cäär, ai some of my uncle ke cie bɛ luel gal ka nai nɔm. Ɛn acï nai nɔm ku jäl. Na ba, ja rusa kɛɛc studio thok, ë? Ba ja thur lan thuɔɔr wan ke tuc moc, acie yan a tuc ke ye. Jal a thur, ja thuɔɔr tuc moc. He, lë bï cäär bɛ tïŋ ɛn nɔm. Go ë yɔ̈k lë däk yïn nɔm. Ku ë nhïïm du röt en thur yïn. You know, yani yen acï bɛ cït mony cït wä. Gua ë nɔm dɔ̈k. You know, akïn bɛ luel gal yen ka rusa ka bï gua jäl dhil yiic. Këdɛn mɛn acï gua bɛ lɛ̈k ɛn, gua pɔ̈l. My wedding, cï luel an cï nai nɔm, kuan cï miɛc cök ë henna. Go my cousin go le henna tɛ̈ɛ̈u. Acï luel an cï lui make up, go my cousin go kë cï piŋ ku la ya lui make up. At that time cï a lui make up. I reach a reason ka ine kɔn të ka church. Wun ba yɛn, acï thok bɛ tääu ë yic ku lek ɛn. Gal tïn ŋiɛc ɛn en wär cï tɔc nyin budra, ke dït yïn ca tiit aɣeer ku lak yï nyin. You see? Acï lɛ̈k ɛn akïn muɔny ɛn. And then gua dɔm yic. Ku biɛt. Wän lan bɛ̈n paande, because yen acï nhiar ba lui make up, acï nhiar bï anai nɔm cäär, yen o cäär athɛn acï aja anai nɔm min, yen o ŋɛk aŋic tënë näk ajïth ke, ajïth ke aca ya nɔ̈k tëdiën wiëc, la Manasseh acï ya gam bï anai nɔm. But yen acï nhiar të cï a lui make up. And I'm doing it for him because yen anhiɛɛr. Ke ya këraŋ, en yen. Why wok diäär? Cïn monydu lui study, ba tïŋ aŋu nhiɛɛr monydu. Kë nhiɛɛr monydu en e looi. Ku kë mɛn päl. Lan make up aye looi le monydu, acï looi le raan dɛ̈t bï yïn a tïŋ aɣeer. Cream, adek diäär kɔ̈k aye looi, ku adek röör cï ye wïc. But na lëk yïn, ka cï gam, lan mäthku atɔc aɣeer. Ba dhël bï wok röör a lui blame, wok röt kua nyucku. Eŋu cï wok thiɛth buk a kawajat ëbën? Acï raan bɛ̈ny cuɔl. Ee ja bäth ku ë buk, ku rɛ̈ŋ en yen. Wëu mïth ke luel ka kac kɛ̈k kɔ̈k. Aye luel ka wëu mïthku, kua cï moc ke nyaai. Thep eŋu yïn wöc cream ba tɔc keek? Yï dhiëth moor ke yï thith? No. Kɔc thith arɛ̈ɛ̈r thïn, ku kɔc cï tɔc arɛ̈ɛ̈r thïn. Na cï luel gal ke ciɛɛŋ en dhukku, please. Pälku wɛ̈t ke piny wïc yic, röör jäl bïk luel ka la thiëëk kɔ̈k, yï raan ë dhuk because yïn acï wïc nyan cï rɔt waany, yïn cï wïc nyan ë dek mɔ̈u. Nyan ë la club yic. We cï tök yam we nyïïth thii kɔ̈k, të cïn bɛ̈n, yom al juma, ka ja la club. Wek la Tim Horton, wek la dek coffee. Why ŋu cïn la wek monydu? Eŋu cïn cath wek monydu? You guys afraid raan cï cath kek moc. Röör ya, raan ë guöp riɔ̈c të ciɛth yïn wek tiiŋdu. Yen o blame kën le wek bïn wek shabab. Acïn mony nhiaar en bï a la kuɛk kuɛk ke tik, but you have to try your best. Na ye tïŋ ke nhiɛɛr tiiŋdu, en wɛ̈t ë we cath, ke looi, bäk a cath wek yen. Mïth akuur ku ka dït. Wek ya tïŋ mën acïn na luel ka dek munasaba an cie liu thïn ku wan kɔɔr mïthkiɛ̈, an aye cie rëër baai. I don't go nowhere. But right now, I am always with my husband because acïn këdɛ̈t, mïthkiɛ̈ acïk dït. I give up something for him. An cie lui make up, an cie ya thok gïït këdït malual. And an cie budra tääu anyin because yen acïn nhiaar. And he give up something for me too. An ŋö kɔ̈k nhiaar ke, kua ye ke looi because he want to make me happy. Ku that why en acï work together, we can survive. Ka ye acie ke lueel bï raan bï a side tök. Do not expect bï nu moc abï yiëk full 100% këpiɛth. Ku wil while yïn, acïn kënë yiëk en. And I said before, wän lɛn page Muɔnyjäŋ yic, there is one video ca kɔn looi, and I did explain to kac, ku luɛl a jama luel diäär acï röt waar. Let be honest to God. Wok acï röt waar wedhie ëbën, diäär acï röt waar, röör acï röt waar. Let find a way bï wok ciɛɛŋda, bï wok ë dhuök. Aca kɔn luel before, and I'm repeating it. Wek nyïïr thii kɔ̈k, na wïckï wek bï wek a thiaak, röörkun tëtën, warkï night club, luɔikï röt bäk a lui baai. Na de raan bɔ̈ baai, ke yök yïn yï lui. Wek acie lui, amärkun kek lui. Cïmën yɛn, wën cï ku luel ka thiëk ku ë choice dhie ka thiëk nyan, nyan ŋiɛc. Even in Africa ku de nyan ŋiɛc ka lë ba thiëk en. Nhiër kën ë ya rëër en ye bɛ̈ɛ̈i. Të ŋic we cieŋ, ka lë bä röt nhiaar ë nhiër piɛth. Ku kɔc ke tuum kek, do not jak ke luel gal kɔc ke tuum diamond bɛ̈ɛ̈i ken abɛ̈ɛ̈r riääk. No. Anyïïrkun akë ke tïŋ wek röt, ë raan nya yuɔ̈p, ku tuc nya yï thura, ku jɔl aba la thiaak. Lakin nyan tïŋ kɔc dït, bï kɔc dït anyuc, and they look, eŋu cïk nhiaar tënë nyan kën, ku lëk yïn. Bï jɔ bɛ thiaak, en yen. Nyin raan tök acie thöŋ ke nyin kac kaarou. Nyinkun diamond abadan nyindu cï lë bï ŋic tiëŋ adï. Yɛn kën and myself, I could say I'm proud kɔc dït cï kek a tïŋ and they match me with my husband. Na ye mony ca tïŋ yɛn rɔt, maybe I will not be long now. You know, I'm looking forward to reach 25 years and celebrate gold, silver. Wok yen, because kɔc dït acï wo ŋic lueel match. They know, they look këpath le wok, ku ka cuk theek yic wodhie ëbën. Yen en kë thiin bɛn jam wede le röör ajäl bïk la thiëk Africa, raan ɛn wïc bï la thiëk Africa cï lë bï man nin. Nya zatu ku dek riɛl bï la Africa ku le moc le nhiaar ku thiɛk ku lui këde sponsor bï bɛ̈ɛ̈i ke welcome. Lani yen takalit ku acï lë buk ke pol. Tënë luel gal ke ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ wïc bï muk cök, please, yeku kärɛc Muɔnyjäŋ ku ke pol, ku cï wok käpiɛth luku ke keep, pan cï wok bɛ̈n thïn ya, kärɛc ken juku kek nyaai, ku yeku käpiɛth ku ke luku keep. Na cï raan cï tiɛŋ, ka cie yïn nu yïn, cie wët cïn nu daai. Ee kënë ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ. Nyan dɛ̈t ëlë bï raan anhiaar ku bï ku lek yïn ku le nyan kënë ca nhiaar yïn. Ku acï wun tiŋ wëndï kɔn lueel wään, Akenydït. En yen, alë bï nyuɔ̈th nya, ku lɔ jam wek nya, ee nyan cï tiëŋ yïn. Ee the same. Nhiëër ee yïn nu bäk bɛ̈ cieŋ. Kɔc kɔ̈k acï bɛ̈i ke riääk, ku aa kɔc ke nhiaar röt, nhiëër cïn kë lueel. Ku bɛ̈i acï riääk. Acïn kë tɛ̈, yïn nu cï we tuöm. Na cï yï tuöm wek moc, ku ca bɛ̈n ku yök raan, ke raan cï rɔt nhiaar kekë monyde, ke yï piɔ̈u yɔ̈ɔ̈k bï nu yɛn, na ye mony ca nhiaar. No. Dɔm paandu cïn thiäär. Try your best. Fulfill womanhood. En yen yïn, yïn tiŋ baai, ba nyuɔ̈th monydu yïn tiŋ baai, yen ya bï rɔt nyuɔ̈th yïn ke mony baai. En yen. Ku aye lueel la, kërac tɛ̈ kekë yïn. Kööl yïn ë nyääŋ piny. En ee yïn ë jal aŋic këde këdït cä tɛ̈ en yen. Acïn kë tɛ̈ aɣeer. Yen awën abï rac nhom, ku na lɔɔr, ade këdï, kërac ba la yök tën yen, abïn këdun rac wän ë yök, ka ca nyääŋ piny kën, bïn ë ŋuɔ̈ɔ̈n. En ë tän ë tik, ku en ë tän ë moc. En yen. En ë tɛ̈n, en abï can kɔ̈ɔ̈c thïn, wek nyïïrkië, cï kac ke nïïm rac sakit nonsense. En yen. Mäl ke club, mäl ke dek dek mäu. Ku cï wën yïn thiin ma cɔl Mariak acï le wën. Wek dek mäu, ku wok kä wo cie dek mäu, ku wok wo märkun. Ɛn an dɔn wëm wën yïn thiek na ye nyadït acï thiaak. But an kïn mɔ̈k kɔn tääu thok because yɛn an ë tik. Monydï ku dek mɔ̈k, ka lëu bï dek kuany cï dek. Ka wek moc adek ku yïn dek. What kind of woman? Moc ala club, yïn ë la club. Yïn cath wek nyïïr, nyïïrkun wän mäth kek yïn, të cï thiaak ke cï mafrut bɛn a cath wek nyïïr. Ku juk bɛn a cath wek ayï tik path, ee cath wek diäär paandu, diäär paandu kek a cath kek yïn. Pan Muɔnyjäŋ diäär a cath wut le wut. Ke mën kënë acï bɛ̈n ku rɛɛth piny. Yakë piŋ, ku yakë deet yic. Bäk nhiaar wala cäk nhiaar, I have to say it. Acie kuat tiŋ cï tiŋ ëbën en abɛ̈i jäl. Acieŋ bɛ̈i kek diäär ke tïŋkë more than kɔc cï röt nhiaar. Jakë ka jɔ rac nïïm, kë lɛ̈k wek, wek wɛ̈t kïn thiin la, të wïc raan tik, ee rɔt mat kɔckun dït, bï ya kɔckun dït ke kony yïn daai. En ë töŋ ba thɔ̈n wek, lan tiŋ tïŋ kɔc dït. Acï thöŋ kek tiŋ tïŋ röt. Ku moc ëbën athöŋ. Acï my father acï lɛ̈k ɛn wän jäl ɛn 1994. It was röördït ke ke wëët ɛn mathar. Cï monydït wɛl lueel yɛn ɛn moc. Ku kë nhiaar ka ya moc, ke lë bï mony cït ɛn alë bï nhiaar. Ofel and I came, ke wän nhiaar wä ke ye moc, I did see them in my husband. Acï nɛ̈ɛ̈r monydït cï lɛ̈k a. Acï wun monydït cï lɛ̈k a, wu lɛ̈në. They say the same thing. Ŋɛk aya cɔl bï jam kek yan kor në nyin. Na lë ke the same kë cït kë wën cï monydït wä lɛ̈k ɛn, ni lɛ̈k ɛn. Ke wek, pälkë blame ë lë gal diäär ala bɛ̈n bä ku jiëlkë. Fɛl ɛn abɛ̈n ku jiëlkë sat ma däri arëët thïn, ku wek kɔc ke yök tën wek aake rac nïïm. Ku jɔl a yï raan la wïc aɣeer, ë raan lɛ̈k, ë lɛ̈k raan an ŋɔ̈ŋ. Ju lɛ̈k raan an kueth, na la raan bɛ̈n ke bï ŋɔ̈ŋ bï yök ke rɛ̈ɛ̈r thïn. En yen. Wïckë bï ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ dhuɔ̈k, mälkë tɔc kërem. Wïckë wala cäk wïc, aca jak ɣäth we gup. Aye cieŋ ke loi thok, we cï röt waany, we cï cït khawajat. Ku kɔc kɔ̈k, a wïc, raan wïc tiŋ nɛn normal. Wek kërem kɔ̈k acï ke bï lu afford bï ke yök. Ke ŋuën bï jäl bï la wïc kë, kënë Macäär. Kë cie tɔc. Ë tök kën. Yɛn abï kɔc nyin, we ba jal lɛ̈k story tök. Story ë monydït cï nya mac kɔ̈u. Monydït acï nya cï mac kɔ̈u pan Muɔnyjäŋ. Ku nya, ade mony cï rac nu. Mony nhiɛɛr apɛi. Ruääi cï ja cɔl ke loi. Na la ruääi looi, ke yen awïc bï dɔm. Pan Muɔnyjäŋ acïn telephonat, ku acïn juabat ke gɔ̈t. Ku baai, panen adek wɛ̈r, wɛ̈r kënë acie teem kɔ̈u, ëlë bï tɛ̈m. Bï tɛ̈m dhilic, bï tɛ̈m wɛ̈r kɔ̈u, riäi, riän ɛn marbot, këdäŋ en yen tim. En acï looi, en aye ke kac tɛ̈m. Ku de raan ye geer, akac kaarou nyïn kek ye geer. Ku nya cï ke ruääi ja looi, cï monydït nya tïŋ yen. Yï nya cï ŋic guöp. Ruääi cï ja looi, nya de mony nɛn nhiɛɛr. Mony nɛn nhiɛɛr kën, en acïn ja gal ka lop bï mony nɛn. Ku jal lɛ̈k en an wïc kɔc kɔ̈k bï ke gam. Yen acï röt ja kual. Ale, go lɛ̈k mony kën, ku lueel tɛ̈m yɛn. Go mony lueel yïn, yïn ca tɛ̈m, lan të tɛ̈m anin, yɛn aca wïc ba kɛ̈k wo kɔc kua, wo kɔckun. Lan të lan tɛ̈m ke wuur, ka bï kɛ̈k kek yɛn, ku lueel nyandiɛ̈ bäk adï bï wɛ̈r bï tem kɔ̈u. Acïn ja bɛ̈n la thïn, Ku jiɛɛm kek raan dɛ̈t atani. Go raan dɛ̈t atani lueel, na kën bïn atɛ̈ɛ̈m, ba yök adï? Go lë, të tëëm yïn ɛn, ku la monydiɛ̈n kën la yök, ka bï yiëk wëu awï yïk weŋ. Go mony kënë lueel, no. Ɛn, yïn ba tɛ̈ɛ̈m, ku yïn kɔk ɛn. Ku acie monydun kënë kɔk ɛn. Nyan kënë acän cï nhiër, cïn e looi piɔ̈u wïc bï ayi tharika bï lɔ le mony nɛn kënë. Go jal lueel, khalas. Go lël, wïc ba yï kɔk ŋö? Go lël, lazim buk rëër wok yïn one night. Ba rëër wok yïn night tök, ai nhiäk kï jɔl a le mony. Ku yen, acï wïc bï yiëk monydït, mony awën cï mac kɔ̈u. Wïc bï la le mony nɛn awën nhiɛɛr. Kï rɔt gam, acän bï yen këdäŋ looi. Bï yen ke wɛ̈r teem kɔ̈u, ku bï la le mony nɛn awën nhiɛɛr. Yen acï jal la, ku rëër ke night, night wala nhiäk ka jɔ jäl. Jɔ la le mony nɛn kën. Go moc jal a thiëëc, cï jal lëk moc yan, an thiak kɔn wïc bï a dɔm. Wës bɔ̈ kënë yic, en ë reason in cɛn bɛ̈n. Go le na yen yï tem lɔl adï, lan ë wɛ̈r kën aŋic acie tem apath, adɔ raan raan tɛ̈m. Go jal lueel yan, kë ca looi kï kën. Go moc lueel kalath, en kë ca looi ka kën, kë yïn ca ben wïc. Yïn yen en nhiër, en a looi en acän yen awïc bï cï yïk monydït. Awïc bï la le mony nɛn kën. Mony nɛn awën acï jal a jai yen. Yen acï rɔt rac, cï mony kënë jal a ku ɣɛc rɔt, gɛm rɔt ë mony acän ku bï wɛ̈r bï tem kɔ̈u, bï la le mony nɛn awën cï nhiaar. Acï jal la, mony thïn la jai ye, yen raan wän cï ke rëër one night cï ye thiak, mony wën ë nhiɛɛr acï ye thiak. Go ja bɛ̈n. Jɔ la cuɛi nɔm nhial, wïc bï rɔt jal nɔ̈k. Acän luɛl ɛn story kën, abäk jal a yɔ̈k. Yen acï jal a nhial, awïc bï rɔt nɔ̈k. Awën wïc bï rɔt jal nɔ̈k. Ka monydït kën acï bɛ̈n ku nyuc cuɛi cök, mony wän en cï yiëk en kën, mony wän en cï mac kɔ̈u. Ka jɔ raan tïŋ cuɛi nɔm nhial, raan awïc bï rɔt nɔ̈k. Go ja thiëc le mɛnhdiɛ̈ le kän. Go le yan anäk rɔt. Go le le kän ca man wëiku. Go le kë näk rɔt. Yɛn, an acï monydït mac kɔ̈u, ku monydït acä nhiaar. Yɛn aya tïŋ yen. Ala guɔ jäl, ba la le mony nyin nhiaar. Acän bï yat ba wɛ̈r ba tem kɔ̈u. Raan ë tem mɛn, aca yɔ̈ɔ̈k ëlë ba kɔk. Ëlë ba rɔ yiëk en. Yɛn aca looi, ca lɛ̈k en mony nyin lɛn tën yen kënë bï yen ayiëk weŋ, wala yiëk wëu. Go jai. Wala khalas. Tɛ̈m ya, ku yɛn bï këdäŋ a looi. Kuan bï rëër wok yïn. Acän yɛn, mony nyin nhiaar kënë aca wïc ba pɔ̈l. Acï ja rëër ke, wo cï rëër wok yen, nïn baai pande, na wën anhiäk ke jɔ jäl. Na jal a tëdic mony nyin awën nhiaar kën, ke yen acï lueel ke cï awïc. Të cï yɛn rëër wok raan kën. Yen acï jai ya, ku wɛ̈tde, en a päl ɛn wɛ̈t kɔc kuɔ. Cɛn jai, ku luɛl wɛ̈t nhiɛɛr ënë, en a cɛn jai. Ke yen acï la jai ya, ku mony wän tëm mɛn kën acï athiak, ke yɛn acä jɔ bɛ dhuk, le, bï yɛn ayiëk monydït kën, ke yɛn aŋuɛ̈n bï rɔt nɔ̈k. Monydït kën, acï ŋic wɛ̈t ë nyan wän cï tiëŋ en, nyan wän cï jäl yɔ̈k, acï ke dhuɔ̈k ciëën. Acï ja bɛ lueel la, mɛnhdiɛ̈, jur anäk. Go le anäk rɔt. Go le yïn ba kuöny wei, ku yïn ba thiaak. Ka cä wïc ba thou. Nya cï nɔm cuɔɔth. Wën cï monydït kën cï jal luk, go ja kɛɛc piny cuɛc nɔm. Go le yïn, yïn ba thiaak, ku jur anäk, yïn ba kuöny wei. Yen acï nɔm ja cuɔɔth në nya, lan yen mony wän le en tën yen. Acï la jai ye, yen already cï rɔt gäm raan, ku ka cie raan be thiaak ya. Eeŋö cï ja bɛ looi? Acï monydït awën, wän en jiɛɛi yen kën, cï ŋic. En acï ja bɛ jäl kekë yen. Cï mony kën ja bɛ nyaai. Jɔl la ku jɔl la rëër kekë yen ke tiɛŋde, ku jɔl la luöi baai, ku jɔ kërëër. Na wën jɔ tïŋ, go le yïn, yïn ba ja ɣäth tën kɔcku. Yɛn awïc ba yï thiaak, cï mën diäärkïn kɔ̈k, ca ke thiaak. Acï ja bï jäl kekë yen, awïc bï jal a nyuöth kɔcken. Wën jɔn la, acan bï jal a nyuöth kɔcken, ka jɔ kek tïŋ ke cath ëtök. Go kɔc yï nya jal lel, hey, yani cäk bä la rɔm, we cï bä la rëër ke we tik kekë moc. Monydït acï ja bï gäi, wɛ̈t en nyan wään cï ja yen. Ku yen nyaya acï ja bï gäi, wɛ̈t en mony kën. Kë luɛl an history diɛn kën, I'm just matching it kekë wɛ̈t awën ca lueel. And I'm matching it kekë wak diɛn awën ca cï kan ɣäth thïn. Kë cɔl thiëëk kën, ë ya gisma u nasib. Raan cï Nhialic nuɛɛn kekë yïn, ku cɔŋ bɛ̈n tɔ̈ tuŋ pɛi. Rëp amadha wät ka bï thiaak. Nyan kën ku acï guɔ rëër ku piŋ wɛ̈t kɔcken. Ke mony kën en abë thiaak. Ka wɛ̈t wään cï Nhialic ke tuɔ̈ɔ̈m. Ku en ë mony cï Nhialic lueel ke en ë mony bë thiaak. Yen ka cïn bï jäl bï a la tën raan nhiɛɛr raan piɔ̈nde, ku le raan le jai yen. Eeŋa cie bï kuny wei, ee raan wään kɛt en. Kïn en wɛ̈t kɔcken piŋ. Ka sometime it's good to listen to your parent. En yen ba wɛ̈t kɔcku ba ke piŋ. En yen. Right now, ke wän ë ke nyïïr, ë ke dhoŋ pan Muɔnyjäŋ, ë ke yiëk röör, acï pɔ̈l. Yïn ë nyuɔ̈c, yɛn wän thiɛk yɛn, an acï kɔn nyuɔ̈c ku lëk yɛn, ku lëk yɛn an hadaf, cï ke usra kënë nhiaar, or mony kën kë cï nhiɛɛr en, aye lɛ̈k yïn, ku tëde yïn. Na cï ë raan cï wïc ke lɛ̈k kɔckun, instead bïn jäl, ku lueel yïn la rɔt nɔ̈k, or yïn bï rɔt aduɔny le mony dɛ̈t. Stand with your right, zema wän cï adɔr ë lueel en yen. Luɔi kɔc kuak nɔ, ku jur rɔt cuɛt wei. Na ca jai wɛ̈t kɔcken ke luɔi asbutu le kɔckun, alë ba rëër ku alë bï thiaak. Or na ca wɛ̈t kɔckun gam, gam wɛ̈t kɔckun ku na ca bɛ̈n paan raan, jur raan bï bɛ wet nyin acan bï kɔn bɛ aɣeer, ku jɔ lueel gal yɛn, an cï bɛ yök mony dɛ̈t aɣeer. No. Të cï raan gam, ke yï gam raan ku ba bɛ rëër wek raan. En yen, ë piɔ̈u ëbën. Tik, ku cɔŋ bɛn a kawaja, cɔŋ bɛn a Muɔnyjäŋ yïndï, ku acï nhiaar. Inu bï kïn nhiaar. Tiŋdu ku cɔŋ bɛn a nyin tënou, ku akïn ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ, cie wok Muɔnyjäŋ. Të cïn athiëk nyin athäi nyuɔ̈th tiŋdu ciɛɛŋdun yïndï, muc ë culture den en bïn bɛ la thïn. Ɛn jam kën mac nyan jur cöl, ku mac kɔ̈k Muɔnyjäŋ aye ke looi, and one time, alɛ̈th cuëc ma, ku acie cuëc jur cöl yic. Aca luɔi share kën Muɔnyjäŋ yic tën kën, ku ë ma, en a cuëc en, ku yɛn, and proud bï a ma. Ma, aye thok dip, aye thok cuak kɔ̈k Muɔnyjäŋ, ku aliu baai panden acie looi. Lakin because yen acï wä nhiaar, ku acï wä gam, ku acï wä dhiëëth, en acien ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ. Even ayäk raan acï thiëëk nyan ɣer, jäkë lat gup. Të le yïn thiëëk, ba tiŋdu la thiaak ku nyuɔ̈th ciɛɛŋ, ba luel kën ke ciɛɛŋ. Ciɛɛŋda këlä, ku nhiɛɛr yïn, ka lëbï ciɛɛŋda lëbï dɔm yic. Ku ye lui këpiɛth. Number two, yïn tik. Wok, mafrut wok kɔc tɛ̈ɛ̈u tën kën, especially wok, mafrut buk jɔɔk wok, buk mär kuɛn, bï raan man monyde ya nhiaar, cï min nhiɛɛr yïn moor. Tep të nhiɛɛr yïn raan. Eeŋö yïn man maan, or eeŋö yïn kɔcken maan, ku raan kën acï käk päät yic. En arac bɛ̈ɛ̈i juëc ya jama. Let's put it here. Tik acï wïc kɔc yï moc, ku moc acï wïc kɔcken yï nya. Ku jɔl e ke nɔm nun wäär. Why we don't put our hand together? Ku yoku looi tök. Ke bɛ̈ɛ̈i riääk, ka cï riääk ke juëc. Mony de rel we cï kɔc yï tik cï kek piŋ rin. Tiŋ de rel we cï kɔc yï moc cï kek piŋ rin. Thep yen mony kën, ku kïn dhiëth kɔcken bï muk, dït akën bɛ yök. Ku when you claim you love somebody, nhiaar ayï këdɛn cath kekë yen. Luel mama Amir Ali, en yen. En ë luel gal Madiŋ Awul, ka nhiɛɛr ayï jöŋ të Madiŋ Awul. When you love somebody, lɔ nhiaar raan kekë kärɛc të kekë yen. Wïc wok en acam bï bɛ̈ɛ̈i kuɔ kɔc ya jama, pälku ke luel ke raan moc, or ke raan tik, put our hand together ku nhiaarku, aye nhiaar monydu ka nhiaar be kɔnde. And lo jïn abɛ jɛt wok diäär, të piɛth yïn wek monydu. Ku yïn nhiaar kɔcken, kɔckun kek aya benefit more than kɔcken. Why I'm saying that? Monydu lëbï kɔcken jai ku luel ya jama ya nan ŋɔ̈ŋ, ë pen kën acïn kë tëk kek yɛn. Ku na le ben lɔŋ pathode, eh? Aloi mustahil, acan ku bï gam. Them na ye mustahil loi acan bï yï kɔckun. Ku na le lɔ wët kɔcku ken lek ben, kï loi mashakil. Kek abɛ̈i kek riääk hasa. Khawaja da cieŋ bɛ̈i ken. Yok diäär, ade diäär kɔ̈k cï muɔl that. Raan acie thal. Yïn la lui aɣeer, ku lɔ ben ku luel yïn cï that baai. Yïn cä lɛth monydu lɔk, yïn cï monydu acï thet. Na le ke moc acï jäl, because yen awïc khidmat, ke mafrut ba kek a lɔ ke yïn tik. Even khawajat kuan rɛ̈ɛ̈r aɣeer kɔ̈k, anɔŋ khawajat cieŋ bɛ̈i ken, yen kɔc cï ke muk, ee yïn la luɔi, Ku lɔ bɛ̈n ba miëth ba thal ku tääu table nɔm le monydu. Atï thïn, fa wok Muɔnyjiëŋ, wo cï wer piny ku wo cï bɛ̈n cï wok ke ciɛɛŋ rac, en acuk lööm, and then we just make blame. Le na de kë thiin cï tïŋ ke looi ke blame, no. Let put hagaik tarbesa nɔm. Wek nyïïr thii kɔ̈k, luɔikë. Bäk röörkun, bäk kek a luak sabu, ku cï wek nyïïr thii kɔ̈k akë röt yɔ̈ɔ̈k acïn kë tɛ̈ɛ̈u ɣer. Zai ma wën cï wën nyin Mariak cïn e lueel, gal yïn tɛ̈ɛ̈u ɣer kam zaman, ke yï wïc moc, ku yïn kɔn nhiaar bï paan dɛ̈t riääk, ku bï raan bɛ̈n bï, bäk bɛ̈n bï la röm ë thuk yic. En yen. Ee yïn nyan käi ku rɛ̈ɛ̈r baai paandu, cieŋ paandu. I'm not saying I'm perfect. This is, I'm saying a wok ëbën. Even yɛn ku yäk raan ye lueel ë cieŋ paandu, ke raan ye le cieŋ paandu kënë yɛn këde ŋic piŋ. Number two, wo nïm rac. Na lëu ba këdu ŋic a guat piny. Try your best. En yen. Kën a tïŋ, kën a tïŋ na yäk ŋɛk ke ye monyde guat piny apɛi dït kën ba bɛ thɔ̈ŋ nhiak. Na yäk raan cï monyde guat piny adï kan, I'm not a part of that. Let's try, ya jama, buk a cath röör kua, wek röör luöikë try bäk a cath diäärkun. Na de munasaba looi, yï ben mïthku, man mïthku dɔm cin, ku ben la ɣäth, ku ben kë la nyuc. Ba wël wään akë ke lueel këër nɔm, ba ke bɛn a thɔ̈ŋ kɔ̈th, ke riɛŋ bɛ̈ɛ̈i riääk kɔ̈k ka tɔ̈ ke yiic. Ee yen moc ajël a cath dhël de röt, tik a jal dhël de röt, na le cï ka jal a holic, tik a nyuc röt, moc a nyuc röt, na le jël we kac a jɔ jal, ŋɛk a ja cööt. He, anyan tui dït tɛ̈dï. Why? Na le tïŋ yïn cï nyuc wek monydu, eh? Ku ja, ku yen awën, ke wën cï nyuc kek monyde cï nhiaar, wala acï thiiŋde cï nhiaar bï nyuc kek yen, ka ciëk yïn apïïr. Na tɛk wet ke yiic, bï we tek yic, këlë bäk la ke we cath tök, ke la ku cï ke moc kuëk be yï cin, ku nyiɛɛi bï la nyuc thïn mɔc dït, ku dɔ̈ŋ piny yï kääc. That why në cï riɛŋ bɛ̈i cï kek juëc. Na lë ba bɛ yök këdun dɛ̈t bï bɛ yök, wallahi, you look beautiful. Ku na ye yɛn, wallahi, yïn a guat piny, buk a cath ke luel ka de këde tɛ̈ ɣer. Let put reality ke reality, ya jama. Na cï luel people need to change, pec këndï cï kon Madiŋ e luel ka cï ŋaany thok, acan buk kɔ̈k wäc buk kek a looi. There is thing I don't like in our community. Eŋu yïn guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c? Wet ciɛth yïn wek monydu. Eŋu yïn guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c wet ciɛth yïn wek tiiŋdu? Ku na tïŋ wek we cï la nuet nuet kek moc ke luel ke moc kuath kɔ̈u. E moc tiit. My husband. E monydiɛ̈. Ma lë ba tiit. Na ca tiit ke ŋa ja, ke ŋa tiɛɛt. I have no time for other people. I have time for him. Wok cath tök ku lɔ ku lär wël ku abuk kek bɛn a thääm kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ka cïn mïth rɛ̈ɛ̈r thïn, wël na la bɛ̈n baai, ku bɛn ke bä atak yic kan ca 10 yom kïn lɔ ka kïn thok bɛn a cuth cuth. Aha. Let it break it down, wïc ke wala cak wïc, en ka. En yen, kɔc kɔ̈k acï kɔc a cuɛt gup wɛ̈t. Aha. Na ya jïth kï identity diën a näk kek, ku ca lëu, ba këdï ya guat piny ku ya cieŋ wok yen le color lon tök, looi këdu ya. Muc ba bɛ̈n ku ye nyan ku ya guöt ku lel, he, ŋɛk en yen ka ye, ka cï a looi mën, ka cï a ruk kek monyde tök. Yen arɛc our community ya jama. Na tïŋ nyan kuc ka looi këpiɛth kek monyde ka thɔ̈ɔ̈ŋë. Na tïŋ wämuth ka looi këpiɛth kek tiiŋde ka thɔ̈ɔ̈ŋë. Do not looi rɔt ba ya raan jealous, ku jur rɔt looi ba ya raan dɛ̈t, you know, raan kënë de kërɛɛc looi. Ye ku këpiɛth ku ke thɔ̈ɔ̈ŋ cï mën khawajat e looi. Khawajat asa na lek ba ke tïŋ ke la haflat yic, raan e ruk kek monyde ke mac ai ke guɔ ŋic ka ke ŋɛk kek tik kek moc ku la ku nyuc ke e tök. Na ye wek, wek la ku la ŋɛk nyuc röt, tik la nyuc röt, na la ka jɔ bɛ rɔm baai. Why? Why you don't show people? Röör Muɔnyjäŋ acïn mony nhiaar en bï la kuak kuak kek tiiŋde, but we are women, we anhiarku, ba cath wek monydu, ku anhiar ba nyuc wek monydu, wok diäär. Cï mën yɛn anhiar. I don't know to other women, I think our feeling ë tök. Ku na ye tök, you guys wek röör fulfill that. Abäk tïŋ changing, it will happen. You know, ba ya cath wek tiiŋdu, bäk a la occasion yic tök, ku na luel ka ja dier, ke we dier. Kɔc ku raan dɛ̈t guöp na de kï kuat dier kek tiiŋde kac nïïm. Ku we cï meth thiäär guöp acäk dhiëëth. Ku na luel ka ja la kac nïïm, lë ka ja cɔl ka dier kï yïn jël yïn la mamic. Ala ke tik jël lök ala kɔ̈ɔ̈c wïï wïï. Yen cï diäär asa bï ka la hafla diäär a dier group. Ku dier röör group ku ka ja ke jël paan tök. Ya jama, të cï luel cieŋ ka ja dik, ka ciɛɛŋ ë ŋic looi. Na cï luel ciɛɛŋ acï waric, ka waric. Let take käpuɔth and let leave kärɛc. Ë wɛ̈tdiɛ̈n wïc ba mat wek, wek Muɔnyjiëŋ, acan ku ba ŋic. Na lömku käpiɛth, ku pälku kärɛc, yen ɣok ka riɛŋ bɛ̈i kuan riääk kɔ̈k ka war röt. En yen. Do not trust friend more than, you know, raan ruääi kek yïn. Ë tök kën. Story diɛ̈n kën, aca luɔi connected ke whatever cï piɔ̈ndiɛ̈, acie wɛ̈tdan ë luel ka yith ëbën, but lɔ ku cath ke yiic, na de kënë yök lë bïn pïïrdu cök, cök pïïrdu. Cïmën yɛn, I am changing my life through kënë Muɔnyjäŋ nan kën, anɔŋ kɔ̈k cïn kɔ̈k aa ke nyaai, bɛn pïïrdiɛ̈, bɛn ke bɛ guiir en yen. Ke wek, zema wän cɛn akɔɔr luel, ayeku ke luel ke këŋ, ku ayeku ke luel cï de jök, ku na lɔ ke cath yïn la yök ke cieŋ yïn, looi yïn pïïrdu. Këdäŋ en ke message dï ka kën aköl le Muɔnyjäŋ. Dɛ̈t ba ja bɛn lɛ̈k we, ë history tök. Ë raan, en yen ë king. Acï thiëëk adek diäär, ka diäk. Yɛn kë diäk köl ëbën, azema cɛn ë luel. Ke aya jɔɔk moc ku bï jal athök tik. Zema cɛn ë luel aköl an kënë ready. Le en ë moc, awïc kë bä gɔ̈k, ayïk en ya ku wïc bï guɔ jɔɔk baai tën kënë len wun mïthkiɛ̈, ka cä ke yan ready ya le yen. Aca le wën an kënë ready le röör aköl. Yen mony kën, yen ë king. Yen acï thiëëk arɛ̈ɛ̈r baai kekë diäär ka diäk. Yen awën cï kɔ̈k, kɔ̈k raan cï kuɛth, cïk jal abɛ̈n yenhom, ke jɔ mïth ke cɔɔl, jɔ mïth ke yɔ̈ɔ̈k ëlë yɛn la ka wïc ba ŋic. Ëlë ya nhiar kë yɛn adï, nhiër nhiɛɛr wek ɛn. Bï raan nhiër de ya luɔi explain le yen. Go raan lueel wä yïn nhiaar cï mën kiëc. Go lueel yïn ca ja nhiaar apɛi mɛnhdiɛ̈. Go raan lueel yïn nhiaar cï mën thukar. Go lueel yïn ca nhiaar apɛi mɛnhdiɛ̈. Go tiŋ en, go wun dɛ̈t atani, go le wä yïn nhiaar cï mën mil. Go le hä? Cï ma ke? Mil en thɔ̈ŋ kek yɛn. Ai, athakër ke ke cɔl kek. Ku lueel le damkë, le bäk ruök kök ciëën, le yɛn ë nhiɛɛr cï mën mil. Ku ham ye mil acï ŋic. Go lueel, hä? Ku man ë tiŋ smart. Aha. Tiŋ very smart, go ja tiŋ ke le mɛnhde näk. Go la mäth bäk ku le lɛ̈k. Kuac ke rɛŋ en yen. Le lɛ̈k khadadim awën thät, ku lueel ye rɛc. Rɛc en bäny nhiaar kën, rɛc ë thal king. Le rɛc athal ka cïn yic mil. Bï thaal, bï luɔth zabutu cï mën wän ku mil acï tɛ̈ɛ̈u thïn. Wunde acï duöt kök ciëën, ka cï ka thijinic, acï dui, ka cï thok liɛɛr, ë thuat. Ku wɛ̈tkɛn awën, nhiaar en, raan nhiaar en cï mën thukar, ku raan nhiaar en cï mën kiëc, kek aa kɔc cï nyuc ye lɔ̈ɔ̈m. Märken aa ke thok muny path kia. Go jal thïn. Jɔ këdäŋ looi. Jɔ rɛc jɔ la thaal, man acï tëk piny tën ku le lɛ̈k khadadim, ga rɛc athal ku acï yïk mil. Rɛc acï jal thaal, ku jɔ la bɛ̈ɛ̈i ke cïn yic mil. Ku le yïk yen, le thiëëk, rɛc acï mut. Cï cït tëdɛn wän ë cam en. Go ja thiëc, ku lueel ke de kën, kë cie rac daköl. Ë miëth kën yic, ka kïn ë thaal, të cït tën wän ye ŋiëc thaal thïn. Go man meth, go le ke de kën nagis thïn. Go le le ŋuën nagis, go le ke mil en nagis, bɛ̈i ke mil. Go le na yen ŋic adï, go le ke ca thiëëp mën thiin. Mil acï jal abɛ̈ɛ̈i, ku jɔ mil jɔ puɔɔr thïn. Na jɔ malik, jɔ miëth aɣäth thok, en king, ke jɔ miëth ayök ke dek yic mil. Wën cï en yiëk yic mil, acï ja a time, then kënë wën cïn en yic mil. Go ja lel, hä? Le mil min la ke ba mahim, cï ja be lueel lak cɔl ke, la mɛnhde jɔ la bɛ̈ɛ̈i, ku bä ku jɔ dɔk cin, ku jɔ paadic ku le mɛnhdiɛ̈, le wɛ̈t nhiɛɛr yïn ɛn, le ka ca ŋic. Nhiɛɛr nhiɛɛr yïn na, kënë cï, ca ja ŋic asa. Lan miëth ku cïn yic mil, ka cï cam. Kë cï rot looi kën, ku ë history, acï rot yök wën ka mɛn wën ë tiŋ kën, lakin acan man ë smart, en acïn ë bɛ le miëth athal ka cïn yic mil, na lek en le mil ke mahim ka cï bï deet yic. En acïn bɛ le thïn, ku luui ennom, bï miëth thal ka cïn yic mil, ku en acïn mɛnhde bɛ luɔi safe. Why I'm saying this story? Wok diäär, we are smart, you know. Na luel ku wok lui wo nïïm, you know, to change your man, you know, ba monydu. Bï a këdun en yen bak a cath bï a tök en a kë looi. Ka lë bï raan looi. Instead, ba pandu ya nyääŋ piny, ku luel gal ke de tɛ̈ɛ̈r. Acïn kë tɛ̈ɛ̈r at all. Ee këdu bï be nyaai, ku le yï cuat piny. En yen. Aye yï jil, dek jil. Aya lɛ̈k wɛ̈tkiɛ̈, Ku lɛl wään, wok ë tim atip wään, pɛ̈l wok ë rak. Mony banthalon cieŋ ë ɣäm kɔ̈u. Ku kɛ̈ɛ̈c, ya, mony kuɔc ruk muc ë banthalon kuan cï ke jɔ bä cï dɔm. Ku ke ja miɛt piny bï pek ë ɣäm kɔ̈u. Mony cie ruk adik. Ha, ku acie nɔm geer, ku acie ruk adik. Bï yök ku thiëc yïn rin. Ha? He, thuɔ̈t de zatu ku thut yïn ka cï ber. Ee kë wën cï ruk na ciɛth ka luel ke mony acol kën. Ha? Mony acï ruk, en mony ku gam. Ha? Mony cï ruk adik, lakin jil ë piny aköl. Yen ë ke kɛn banat lin ken ɣöc. Të ben banthalon ben ë ɣöc, ku ŋic këdɛn looi. Acie ŋë ɣäm kɔ̈u. Ku acie la cuëër. Ku ka cie lui taap. Ke banthalon nɛn cieŋ ɣäm kɔ̈u. Ku cï bɛ̈n baai ka wïc nyandu, jɔ jai yen. Aye yï ŋɛk dɛk jil den. Banthalon kɛn abï ke ken awïc ban nin. Wïc ke ke cath ke mïthken, acie wɛ̈tdu kën. Na ka wek, na cak wek diäär, wek, especially wek kɔc de nyïïr. Na cak cap tïŋ acï bɛ̈n baai ke banthalon pek ɣäm kɔ̈u. Ku dɛk nɔm nya, ke is rather bɛ̈n la ke kɔc kɔ̈k cï ke ŋic. Apäl. Le mɛnh Muɔnyjäŋ awën kën. Ku kek banthalon nɛn awën wec. Abï këden ala wec baai panden, a kek adek jil kën kek adek ruk dɛn, ku wok jil wän thɛɛr wok ŋic ruk. Ee kë tëthiin kën, ku yak nyïïr akɔ ke cɔl ke luui, en abï ke nyïïrkun a tïŋ. Cï man yɛn ande wɛ̈t pandi na wïc bä la baai ku ya nya yök nyan cï luui ka ca tïŋ. Ku na ye nyan luui ka lë bä tïŋ. Yen yen. Wän pan Muɔnyjäŋ, riäŋ bɛ̈i, cï bɛ̈i ba riääk tën kën bɛ̈i ake riääk pan Muɔnyjäŋ, ku na cï ba riääk tiŋ dɛ̈t ye la thiak luk yic. Lanu të pɛ̈l moc yen, kalam farik. Ku jɔ luk alooi baden, yïn ë thiak tim cök. Lakin bɛ̈i kua riääk aɣer tën kën, ku luel ka ja nyuc, acïn tiiŋ bï kɔn thiak yom tök, bï wo kɔn thiak tim cök, mafi. Because bɛ̈i kua riääk kalam farik, kë ca gual a tïŋ pan nyan riëc kekë yïn, kënë la jɔt wa bï mac. Mony dhuëëŋ wën rɛ̈ɛ̈r baai kekë yïn. Yïn moc kë ca la tïŋ paan tui yen ba bï jɔt ba mac, ba bï mac tiɛŋdu. Let focus buk bɛ̈i kua cieŋ according kë nhiaar ku kë nhiaar. Juku bɛ̈i kua cieŋ kë nhiaar raan dɛ̈t, or kë ca la tïŋ paan raan dɛ̈t ke dik, yïn paandu cieŋ. Ku ba bɛ̈i paandu, ba bɛ̈i lu force le tiŋdu. No. Wok acie 100%, ku yeku cieŋ piɛth në ku lööm, ku mäl ku cath group wok diäär. Na ye cath ke yï cath tiŋ paandu. Na ye cath, mäth acï yïn bäk a cath wek raan. Mäth, na de kë cï yök, ku mäthdun kën ku luel mäthdië, yïn wiëc, kënë të lɔ ka bï ku köt be yï nyin. Ku aye thoŋ Muɔnyjäŋ luel la, weŋ cie kiu, ku le cath ke weŋ kiu, ee kiu. Tiŋdu, ku rëër baai, ku ye la cath ke kɔc rac, ka bï la bɛ̈n be ke number one. Yïn moc ya, ku ye la cath wek kɔc rac, yïn bï bɛ̈n be ke number one. You know, this is my message today. Le Muɔnyjäŋ, muc ye wek röt, even including myself. En message kën. E le yɛn, ku le yïn nyan ë käi, ku le yïn wä maath, ku raan dɛ̈t. Ŋun ë kïn thiëëk, ku raan dɛ̈t bï thiaak. Malec, bäk päl piny le yɛn, jam aca cot apɛi, ku na de kërɛɛc ca lueel, yen ɣok ka pälkï piny, lanu këdan kën, ë wëët en wëët wɔ röt, ku ë ciɛɛŋ, en awïc ku buk looi. Raan ye luel ka dhuk Africa, bï la thiëëk, ka kïn kɔn thiëëk, ku lɔr Africa cam ba la thiëëk, yïn welcome ba la thiëëk nyin baai. Yïn nya ya kuc ba monydu diëc Africa, yïn welcome ba la. A kɔc diäär nyäŋ piny tën kën, ku luel raan an jɔ bɛn a thiëëk because tiŋ kën ka ca wïc. Or mïth ke acï riääk, kën kën ku të bï la dui ke mïth kɔ̈k aba kek adhiëëth ya ku riääk ke, a riääk Africa tëtui, ku ariääk ëtën. Try ba pandu ba cieŋ ë piɔ̈u bën, ku bï riɛŋ baai bï ja bɛ̈n ke ke cï kac dhal. Ju nyiëëŋ piny, wala yïn thiëëk yïn bï bɛn a yök këpiɛth. No, wok thöŋ bën, tik bën ë Catan, wok thöŋ cïn tiŋ piɛth. Moc ya, ë Catan bën. Ë hal al mashakil, en ë different. Ku jal a tënë yï ŋɛk luɔi ke ken baai, en ë different. Lakin baai bën athöŋ, ku moc bën athöŋ, ku tik bën athöŋ. Acïn tiŋ rac, ku acïn tiŋ piɛth. Ë tënë yïn, wël ku luɔi thïn baai, jakë kek kɔn puɔl bäk kɔn lɔ̈ɔ̈u, bïk a cath thïn. Na le jɔ bɛ lueel yïn jɔ wiën miitic, kënë tënë ke kɛ̈ɛ̈k. Bɛ̈ɛ̈i ke fresh, ku nyuööc, ku lueel yïn, ganun kï kï kɔ̈k. Muc bï lueth a tëët aɣeer, na le jɔ bɛ̈n baai, ka wïc ba ja bɛ̈n bɛ lueel yïn jɔ bɛ rɔ bɛ looi ke yï muc. That how en aye bɛ̈ɛ̈i ke riääk. Let's start from the beginning. Kë cï wïc, lɛ̈k yen ke cï wïc. Yïn tik ku cï monydu lueel kën ka cä wïc, do not do it. En yen, acie raan dɛ̈t en ba la cɔl ka la piɔ̈u miɛt, ku raan awën partner du cï piɔ̈u mit. Let it be. Yan, as I see myself beautiful because my husband ya tïŋ ya beautiful with no makeup, with no ahmar shafaif dït kën, with no budra dït cï tac ka nyïn, with no cream. It's the same. Na nhiɛɛr monydu, do it for your husband. It's not a bïn monydu acï pɛ̈n kɔ̈ŋ. Do it for your husband. Ku wek kɔc ye wek fananin, ë ket këde nyan Malual, nyan cïn nyan Hïn, nyan cïn nyan Kawaja, yakë wak bän ket ya jama, ku ya le nyan Macar, ha? Ga wek tïŋ wok wo mal wët wɛny wok röt. Ayakë ja ket, ha? Wek jal thïn bäk ja ket, aja wa, aja piɔ̈ny nyan Malual. Aja piɔ̈ny nyan Makanu, na le yero cath, ala kë tïŋ rot yï Macar. Ka luel aŋuɛn ba tɔc. An nhiak ka jɔt rot ar tuany ku le diäär acï, wala tik acï bɛ̈n ku le, ka cï a lui cream. Ku yïn ë päl en bï a la lui cream. I am done. Wek Muɔnyjäŋ, malec, forgive me. You guys have a good day. Wek ca lui miss. That why ca lel an bɛn bɛ ŋɛn. Kë kïn cï piɔ̈ndiɛ̈ ka tak, ba ka bɛn bɛ ŋän le wek. En kï tëdan. Ë wok ja bɛ lueel kä kuan cï piɔ̈nda ka tak. Yɛn. Ade këdäŋ. A nyan yïn aŋɔ̈ŋ. Ade wak acï la thïn wän, ku cïn ke cä lany thïn, acï looi ku cuët ɛn. Acï dɔm ku lueel path, mama col ku le baai mën. La ka je gɔɔŋ, ku jɔ ka ke nyïn a liäth dan dek en wak bï ket. Ɛn cie athok cuak. Ɛn cie dip lueel ŋɔŋda. But tïŋ dït mai nyan jur col ku cï bɛ piöc kɔ̈k Muɔnyjäŋ. Ku yɛn ɛn tïŋ wän cï ja thiaak, ku jɛ kuɛny piny thok yic. Ɛn, an kïn moc akïn akɛt. Acï raan pan yïn ŋiɛc ɛn wäkë, but yen wäk tïŋ dït ma, cïc dɛn thiin, ɛn abɛn we ja tɔ̈ŋ we Muɔnyjäŋ. Abï ba nyuɔ̈th aŋɔ̈ŋ, ɛn yen. An kë dhiëth Madina, ku dhiëth thïn, kuan kɔ̈k Muɔnyjäŋ aya ka looi, I'm proud ba ya nyan Muɔnyjäŋ, ku ya tuiŋ Muɔnyjäŋ. Aba ja jɔk wäk ma, wek jakë ka dam ku cell phone we cïn adïk, të muk we keek. Bïk cï lööny piny, an cie këde ka röl. But yen yen, ɛn ku cä looi, ke ŋɛk abï rɔt a jɔt ku luel la, tim atiep, ɛn yen, ka cï cuët dïn. Yen aŋuɛ̈n ba këdiɛ̈n thiin, ba looi ba ŋic ɛn yen, abï raan luel ka ŋic kë wɛ̈t an kënë ya thok cuak ɛn adïp kaman. Ë wak tïŋ dït ma ɛn yen ɛn ba ket. Aye luel la, wa dït acɔl Malek tuŋ Nuɛɛr. Wa dït acɔl Malek tuŋ Nuɛɛr. Malek tuŋ Nuɛɛr, Malek Deŋ aŋic acie baai wun abiɔ̈r. Malek tuŋ Nuɛɛr, Malek Deŋ aŋic acie baai wun abiɔ̈r. Awok ŋɔŋ Deŋ Rial Bek. Awok ŋɔŋ Deŋ Rial Bek, yok ŋɔŋ Kual Arop. Awok ŋɔŋ Deŋ Rial Bek. Awok ŋɔŋ Deŋ Rial Bek, yok ŋɔŋ Kual Arop. Wa dït acie baai ka cï wun weŋ pɔl. Ku bɛn Deŋ Madiŋ nyin Malek. Madiŋ anyuɔn nyuɔn, ku bï biöök anyuɔn nyuɔn. Ku bɛn Deŋ Madiŋ nyin Malek. Madiŋ anyuɔn nyuɔn, ku bï biöök anyuɔn nyuɔn. Ku man wa ake nyirian bɛ̈ny, Mayɔm Tit Jök wun Adiɛŋ. Ku man wa ake nyirian bɛ̈ny, Mayɔm Tit Jök wun Adiɛŋ. Mayɔm Tit Jök acï nya dhiëth ku ke nyan cï ruai. Mayɔm Tit Jök acï nya dhiëth ku ke nyan cï ruai. Bï man bɛ̈ny anyaai ku bï ɣɛɛt wun abiɔ̈r. Mayɔm Tit Jök acï nya dhiëth ku ke nyan cï ruai. Bï man bɛ̈ny anyaai ku bï ɣɛɛt wun abiɔ̈r. Bï ya man Arop dït Malek, Arop Jök Yar acï weŋ pɔl. Bï ya man Arop dït Malek, Arop Jök Yar acï weŋ pɔl. Cie tɔŋ alɔr o, cie tɔŋ alɔr o, tɔŋ alɔr wadït. Cie tɔŋ alɔr o, tɔŋ alɔr ku kuär. Tɔŋ alɔr wadït wän acï nyääŋ ɣɔ̈k, ku dɔm Malek Abɔl ku ben akany ɣɔ̈k. Cie tɔŋ alɔr o, tɔŋ alɔr wadït. Cie tɔŋ alɔr o, tɔŋ alɔr ku kuär. Tɔŋ alɔr wadït wän acï nyääŋ ɣɔ̈k, ku dɔm Malek Abɔl ku ben akany ɣɔ̈k. Arop alɔr dït en anyuɔth wa Malek ka cï nyääŋ keec padhiëu. Arop alɔr dït en anyuɔth wa Malek ka cï nyääŋ keec padhiëu. Jël wɛ̈t alɔr dït athïn. Alɔr adïny jök, alɔr adïny jök na le thou Malek Abiɔl, cï kuɛr nyääŋ kë thɛɛr randït. Alɔr adïny jök, alɔr adïny jök na le thou Malek Abiɔl, cï kuɛr nyääŋ kë thɛɛr randït. La wa ye, la parak Majök, ku ya tiŋ Yol Majöŋ Lau, kë loi Majöŋdït kek acït kë loi Garaŋ Mabiör kek Kiir Ŋɔk kɔ̈u. La wa ye, la parak Majök, ku ya tiŋ Yol Majöŋ Lau, kë loi Majöŋdït kek acït kë loi wën Mabiör kek Kiir Ŋɔk kɔ̈u. Yɛn ɛn tiŋ kënë kët, ku kɔ̈k a wak tiŋdït ma, ku many ma, ɛn ya ja wel miɔɔr monydït. Ɛn yɛn ë luel la wa ye, la parak Majök, ku ya tiŋ Yol Majöŋ Lau, kë loi Majöŋdït kek acït kë loi wën Mabiör kek Kiir Ŋɔk kɔ̈u. Köl bï ya kët, abäk tïŋ, köl bän a baai, an bï ya arëk na diɛp, ka ŋic ke tiŋ Palual ke cï dip ɛn yen. Yen, wek aca ja tɔ̈.